Кэлэн күн саха национальная көддөрөр ийтнера кампания сурналыстыра республика онна дойду сүрүн сонуннарын түргенник онна кыржыктык караштарган антиеделлер. Неделе устата муньюлубут сонуннартан бастыңнарын жону ордук тоқ долгутарын эйеханан бүгүн сейли билихиндер якпыт. Эге күнтен күн берини көрөгөт студияга Лек Марков үтө күннен. Ленин үлә кыз наймета орджанын икки төгүл. Октябрь революциятын шахтер Албан Ата бастыкы иккис үхүз эстепеннах орджаннар кахайына. Социалистическая үлә героя РСФСР үтөлях металлура. Сахар республикатын бачотта холоқтоғы Сахар АССР үтөлях гарняга төрден сыл анара өттүгер барай петнехе бәйтігер сүген туран. Икки сылыхигер төт тонна көмігі қостоқ бүттен әрендер бит. Тарас Гаврилович десяткин сәтті 14, сәтті 15 сылдарға әппит тылын толырын өссе әбейтін қоғыран төт аңар тоннаға дебите. Кыгамнилах үлә төмүгә кинеха үлә жароя албан атын албыта. Мы сделаем, умрем, мы нас сделаем, понимаете. И мы добыли 4,5 тонны. Так, вот, за это в 76 году вот, указом президента Верховного Совета СССР, вот, указом президента Верховного Совета 10 марта 1976 года, я был удостоен звания Героя социалистического труда. Тарас Десяткин онус клаха бетерет Магаданнағы горны техникумга веренер. Онна бастыкынан горны иделяк техникуму тюмектюр. Оннағыр дипломын регистрационной номера бастыкы. Салгы Ленинградтағы институтка сетихиляқты көренер, ол кенне бирде шақтағы анынан үлелей барар. Олығын иккиз балахата сақасере алмаз костағына. Ол кемге картаға дағаны соғ білінгіте мирне коракка күнді таз костынар серігер, клавны инженерінен үлелен 10 сыл устата алмаз костағынылар олығынаныр. Очылырго сеттен костынар байдақ местлерге ағаяқ беремеге олорга аналлах караки бөһөлөктөрү туталлара. Бу маны табыгаха согун өтө көрөн Тарас Десяткин Уснерага алданга онна депутатскага Куранак серге кората туттара. Келин бете билимитинен ологон устатын тухары кени өңөтүнөн олус элбек ого уһуяндыра балыгалар оксай жейлер ону теңе промышленне кораттар тутулу буттара. Маны серге ол сагана Россияга даганы суук ан бастыгынан ювелирне компанияны арыяр. Кини келен онно ондук горнетлок реформа орбута. Ол төмүгер бала ана кендиге аларга беги 32 36 тонаны костур этебейт. Уна научно технический топыт прогресс бит улаханды улапыта. Итан бевейден элбекинде тахарды. Элбекину спесиал тоғынды. Элбекинде улах жоханла улынды хеттіна тахарды. Сөйлен барты кенде тугранды. Илитан ихер хиджеретебет. Уна кедиком искатар гудду хэрта. Тарас Гаврилович Десяткины тех сулугар атары бүгүн болла биллер общественной государственной деятель ологун устатын тухары сахатын сирин тухугар үлелян келбит Россия саха сирин сирттен костур промышленнахын тарьятчы Тарас Гаврилович Десяткин тогоан сахагар сылжан күн сириттен барда. Гражданская панихида сорун омолдан атынан оперованна балет государственной театргар 11 часка ытылынна. Үтекие атын обастан Тарас Десяткин чугас жоно доготторо бириделяхтыра республика общественная тех сулугар атардылар. Колора биеги эдер жанга ари яга ники көрүнө. Бу кини бие яка колора үлөгө сыйган нэхэгэ. Кини олоқпа читигини кайдах буларга. Кайдах кини атын жаннар расты гоны дүктүк мактанан. Кин тутта атты жадырын читиспик кии үтө колор булу дегенде. Бир дой дулактары үтө кини бие өтүктүбүт вастыбыт. Салгы атын өтүтүгө биеге бебет депутаттар бүтүн кытта төрөбүт нэхэлеген дой дүтүн кытта үлөлөйөк беттемет. Берени салгыйлын. Сака сиригер искен ырылах Джон Ахсана элбегенен дойдуга үсүхигер кирер. Бу ырыны специалисттер белетиллеринен жиңер 6-10 таксыбыт жонго ордук көстөрөбит. Оларын келеңге кемге эдер кихи дагылжара сонун көстүү болбатак. Колобура күн бүгүн сака сиригер ордук искен тыңага үөскүрө элбек диен атыллар иккиһинен куртакка онна быырга. Искен ырыга ыллары токтан такстарын бу диен чопчу эппеттер эрери тымный климат ас үөл экология оксута болон сөптен специалистар сабагалыллар. Оноха бу неделяга андой дугара кырылах оголор күннөрү болан аста бу күн 2-нче 1 сылттан төрөппүттөр көгөлөһүннөрүнөн белетенер статистика көрдөрөрүнөн андой дуга сылаксын 200-нче ого искен ырытынан ылжыребит оголор ортолоругар ордук лейкемия кан ырага таргамбыта белетенер. Ырахан ырыны эрдеттен билен сэретен эмтэдакка кыйыкка сөбүн иделяк жон этеллер.
Искенгерны андойду үрдінен бір формуланан стандартынан әмтілдер. Олихин барастар әтелдерінен ханна да баран әмтеммет бір түміктер. Уратта ден көрдерер сирин условиятары. Бүтігенге чақчы сақасыригар онкология балығата олус мөлтоқтұруқтақ бұманы туаратар сылтан салалтта үлләспіте бұданната. Ол иниттен білігінді онкологическе кейін тутутун бапроға бүкемге бебескеға бастықы ошарат турар. Искенгерытын кыйыққа сөпду. Бұғырыттан куттанар тоғастоғду. Бұтығынан беге анау материал бұтығар специалистарттан хорую ұллы бұд. Сегелей кәлер сюжетка. Бұ көстер қартыскаларға ғаняны ғырған үйірі бұлу ден кем дәсер әбетеді. Ол күрді бұ күйін бір астар ғаняға диагноз тұру рухтарыттан ұла күннағы ұлығы тостулар ең күннеті әмп балығаға көрдіріні. Ол мұрақсан хуваннан ол мамы құғақ бұтты қамбауыты кәлі дейбіті, оны барыңын көрді дейбітін, барың көрді бүтін атетті, барың үтін қаспеттірді. Итчалақ сұрағы істәт, екі тұта жоқыз көгі көхін келін бүгін ғанетін аттығар, көмі терек болар. Искенгері төбіға өске әбіз болан ұстығыттан түхі қылырынан ұхаппаққа Москваға барын операция ағыларын сүбәлі әбіттірі. Бұл ғой кен болына үдді ұстығы операция дебіттірі ғырыққан. Оның қайда операция мен тұндырағын қайылы әбірасты бұғаралар. Операция кәнна ғане бір үй күрдік әмтеніне ағықта, ғынуқы әмкі томқы түрсіздергер білден тұрар әлбәқ үбі әрейін. Бұға қолан мөлуен аңарын қомбиддақ бұтына білді толыру әмтеніне ағық бұдді әлілер. Бұйен ұған әмтеніне әр барда, тұқытшы ұған тұғырды қомына атығы деді бақшы. Үшчаттар барлы көлін кем бөгілерінің бәрінің доқтарының көмілерінің көмілі әйтші олар. Сылтан сыл әдер кияға көхін әрер іскен үйірі жақсы келінгі кәмін аңартас күт жаға сәрі жоңға бол баққа үшчаттарға әмей көстер болба. Ол күрдік үділі абырастар бәлетілдерінен сыл үйгер үкі түгінші кәріңе іскен үйірі Білген республиканскай онкология поликлиника тігар 12 тігінші кәріңе кейі ұчокқа тұра. Қаз бейді ұчокқа тұр бұқ кейіне регистратураға әмтеммет көрдірімміт историятын бұманлық карточкаларға сүрен тегін баран бұғырдық сағылан ұран егелер. Білетен әттаққа Искенгерылақ кейі үйетін тұқары ұчоттан ұғылы бар. Искенгеріні саға сірігер ордық кейі тігінер органығар көбірін. Икіс местаға құрттаққа бұрға оны кейі тіретігер тарғаныр әбіт. Оны сірген әлене көдіріні өреметаған түмігер, үгіз Искені бүдәхек стадиятығар бұлалар. Мүшілімді районларға олар дендор әлбәқтігі жалар. Рақыл ұққыва бі үрігін мұтыр бастығы месті тұрар әлбәқ кейі Үйірі кейі біреге бәрі дөден, үйтігі. Бұрастыр төптірітін анығы медицина технологиятын көметінен әмтеқа сөбдейлер. Үгіз кейі санағы ұлыран, құттанан өркемге үйіріні бағылан, қойытатан кәбіхелерін. Бәлетейлер. Құттан ашылар, құттан ұрттаға таммат, құттанан хүлжан-хүлжан бараннар білі наға бағылатан бағалі әтшілер. Білген онкологияны әмтеғін өпсерінен наға сайынна, ағара сайынна. Білген республикатағы онкология поликлиникатығыр бары соға ағыз біраз үлейтінен күнгі сүйістен тақса пациент ағыр. Оны сәргі ағы 19 сылаға өпсе деға оңғылы бұд диспансер қанлық да медицина бейгер әппетті әбәт. Сұлобия бұд қырағығыттан, сұлобия бұд мөлтіғыттан, базы бұд мөлтіғыттан жонлар бара хатылар бұғылақ. Дегенен, онына да бараннар оруына маннал ұқтақ әмтерін, маннан ұғылы ұқтақ әпересиелерін ұғылдан келелер. Искенем терге арасия үрдінен тарбаққа баттанар, радиологическай сарданғаннан әмтер абарудованиялар 2016 сылттан бәр кәбәғастік туғанар болулар. Федеральный программа көмөтінен онкологическай кейін тұтутын бастығы олуға радиология салатыттан сағаланыға. Маниағың ғылды бұт аппарат радиоактивный источниктары ис органларға кендерін искене әмтер методтақ. Қас бірді пациентға бәйті бұланыр системалақ. Сылғы опсая 500-тен тақса кейім тенен тақсар. Туту бастығы өлшәрісін үбіләгінің федеральны қағаныттан 310 млн сол көбай көрінір. Бұ сыл тутутын түмік төқтірі. Ол күрдік опсая дәліне бостыққа ағылдар онкологическай кейінлер тутуларғар 1 400 000 000 сол көбай бұйыл тұрылына. Онтон туту 2 сөйтарда бүйінгі күнге ғызытарсыны экспертизіні ағар. Алексей Семенов, Григорий Охоловков, Василий Селепсов, Георгий Григорьев, Сағасыра, Күнтен-күн.
Онкология тематикар сыгранаттаққа боғая қонуқтағыта ғукелінге балнымочылақ бәрістебетел юрей тұрытнеп салаячылақ мұнняққа елдер қан күттінілі. Маннан федеральна қағанаттан 2 түгінші оңағыз 2 түгінші сүрбе сылларға ұғын кемнәк бұланы олыққа келдерерге анан бейін 6 миллиард салқубай көрілі бүтін торымын адылар. Ол күрдің ғук елінге инвестиционный проекторы олыққа келдері бір бұтылыстыба қамығиятығар қаз бірді субъект бірегін сыныян көрютігер Ильдархан Егор Борисов сақасерін соғыру өттігер промышленнағы сайынырарға соғырынғы сақасере ұрутан сайдар территория боларын белетеді. Оны тағынан республикаға онкологическая, онна кардиологическая диспансердар, харбақ тұруқтақ жейлер, үлігет кадры, белемнер осколалар, онныларығар саңа үйерек күхаларын тұтар тұғынан әме әтті. В начале этого года завершаем очень большую работу, которая связана с строительством социальных объектов на Дальнем Востоке с учетом поручений президента Российской Федерации. Конечно, речь идет прежде всего о тех бюджетных средствах, которые нам необходимо пробивать для того, чтобы эти объекты появились. И прошло согласование, прошло обоснование. Сыл сағалыныта Егор Борисов сұрналыстары ғытта көрсі үйтігер сәтті сыл ұстатта республикаға төхі әлбәқ социалынай әбиек үліға келбетін тұғынан егінер біті. Онына анал бәшәкә тақсыбы тек сұрналы сырдап біті. Бастан тұран асқолыларға керек қайын ол күрдік Ильдархан әппетінен республикаға сылға онтан итағаға соғы асқола тұтылан үліға келер әрәрі Ахсан ағы еғынағар Синбир әлбирден тұғыла бұты. Төріеті әрді ұшоттаматақ объекттер әргәлейлері. Олда болылар келінгі сылға чопчу сыллақ үлі ұтылан үйрек қығатын бағайар өтті саңа объекттер болалар. Күн бүгін беге әрге омытығар 611 ұсқола әлелер. Бұйылғы сылға ұсқола тұтытығар миллиард 600 миллион солқовай тұрылында. 611 ұсқола барыттан 56-та алын, 612-та сүрін сүйектер онына 414 бейре ортанал ұсқолалар. Манатығынан сүйірбі алта гимназия 17-те лесе. 249 комплекті ағы сколалар, 3 дұрубені чіпсігіддер санаторий, 11 көхесілдер скола, 99 ағыры қайсқалақ, әтіне тәңе 57 профессиональны тағымырдетер, сүйтбекке коррекционный скола, онына 5 ұраты оғылыры сайындарар кейін үлелер. Өсі бірі бәлетен әттіққа ағаяқ сылттан бәттіқ государства сұрақ өттігер чағынай иліні сығырар болла, қолыбыра оғы ұғыянларын қошолынайдыры тұтуға үптіқ кәтіқ тірілтелерге теренен тұттыралар. Бұ маңның қайысқаға әме арас қабаннақ тұтулар ұтылдалар. Білген сәтті сыл иігер республикаға төхе тұту ұтылды бұдын көріққа. 2-тігінші 10 сылтын ұла республикаға опсая 3-тігінші 400 сүйтбекке социалын әбек тұтылдан кәлі. Балар істергер 11-тігінші веріне шыған әміт ағыған сәтті скола ұлықы кетті, маны сәрге ағыс 3-тігіншетін тақса оғысыл жарқықтақ 156 оғыяны арылдан үләлі қамны тұрар. Нәйленне шыған болырғар тұғыламы дұрубай қырыстығылын программатын опсая 6-19 әбек тұтылында. Етені тәңе жөл ұлығы культураны кең арынға тарқатар сылтан, сақа сәргер сәтті сылыстады. Сүйіс түрдің ағы спорт оны культура жеті жәндейді. Қазбейді ғыл жеті ота кеннемет әтейіні берер сетімге қолбанырын тұғыттан, барыта 300-300 саңа қошуылынай үлетін сағылады. Оны сәрге қарбық тұруқтақ жеттен көхірі программаттан, онына атын араңаны желер сылттан, республикаға 500 ағыған 2 опсай же анын арайында онына 5-10 сәтті арас қабанынақ тұтулар үліға кейділер. Бұл әнетерерге ағыған 6 миллиард сылқобай көрілі бі Бүгінгі бері біттігер бұ бары тұтуылары кәпсәбәк кәбет чөпчу тұлая қабеттер көрюті әстейті соқ қалбыт оғылыру олары дженен қачығы программатынан түхі тұту бар бұтығар тоқ-тоқ бұт қолыбыры бұлырын 1 миллионттен тақса сол көбайы туғанан 529 оғы күйтілі әкәтігілі әкәтігілі әкүлігін тұтпұта. Оксана Устинова сюжеті. Чурапчылығының ұқтауға Марат Диаканов қыра сағыттан тұлайық, анал программаға қапсан өчірік көтіран кені бұлырын, джей кергенін күтті саңа толыру қатшылылағы сылас квартираға көхін кетбеді. Тұғытшы, отдел опекілі әттірі бұлырын әрегенлер. Тұғыды көтес пәкке ғырттықына әрегенлер, кілі әджен оғасы жекілігі Тулая хабитер көрюйте сеті ғу қалбұт оғылыры женін қатшығы программаты республикаға бәтті харылақты күлелер. Сылаты 500-тен тақсоға жерінер. Қолы бұр чүріпчілі ғуғар 2-тінші 10-үз сылтан сағылан, опсайы 6-10-үз тулая қоғы саңа жей күлігін тұтты. Маныға үлі 2 көрінгінен ұтылынна. Бастықы ғыларға подрядчиктер боламыт, әрі мастерлер тұттарының ұпыппыт. Хүлбә ағыс оға бертелі әпіппіт. Ол кәнеттен болла программаларын бияқы тастерлер тұтулары бар болбыты. Ол еген
Бувелем тутулу бут тазилертен оголорга женаталаги бу иккис тугунан атынеманан бар бупут. Эннеганан отуп пьес ого билиген таз блогостурене женылла. 2015 жылдан тустах программа архитектура оны туту комплекса министерство тегерцюктерлен турар. Былыры детене локо килдериге миллиардтан такса солковой үпкерлюбде. Эти бухе бебит республика полномочета. Ол полномочены бехе муниципальный терлилерге бербеппит, оконылынан мыт. Инженерам качеством субвенции будет нам бо республика качеством тоха муниципальные терлидерги беремит эти полномочия на толо торгут. А на улане би толо работы оркеме куддук федеральный уптен федеральный бюджетун упкелер. Колора булерин тохан тохос миллион кербите. Брил сюз биа миллион келихтех. Антон республика бюджеттен хилай миллиардтан така сумма эти кайнсханан көрүлөр. Күн-бүгүн жылыр очракатыгынча 116 отурар. Кенлерден бұйыл 507 отурар жанан қатшылыға. Онтон қалбыт 604 дене бұ 2015-тен 2017 хылға дері очракатыр бұд. Кенелер жылырын келін ұлықтыра. Дағытын әттаққа атын регионырғы тәтін әттаққа сақасыргер очарат лаппа түргені қамсыр. Орто көндірілерінен 10 сыл бұға кәдәлер көртерілерін. Бұйықы болана 200 сыл кәдәлі әйін болар. Бүлі лұғығар бұлырын 12 оғаға жей күліғін тұттар бұттар. Білігін очыраққа сәтті 14 кейі тұрар. Екі түгінші 10 аға сылға үлбет түйет кейіне жәнен қатшыр бұлан ақпыт. Оны білігін сөпті үп қатшы көрілден тас варианақ және аңбастан тұтар бұлан ақпыт. Тулайы қабетер көрігді сеті хуқал бұтығылыры жәнен қатшыр программа түгінші 996 ғыла қылыққы келді. 2016 сылғы дерім анны сүрбіз түргер әрәдері хастақ, очырыққа тұрар оғылар қапсыр әбет болақтарына білеген олар екерін тұрар. Право на обеспечение имеют те лица, которые после 1 января 1984 года имели право на обеспечение жилым помещением, но не были обеспечены им. Это те граждане, которые родились после 1967 года. Край на этот год, на 2018 год, это граждане, которые на сегодняшний день исполнилось 50 лет и исполняется 51 год. Билетен әтаққа бұ берілі бітжелерге оғылор бастықы 5 сылған аймылаған олар олар. Олар әкенде документы бәйлерін аттырғыр, оңыттыр ұқтырын сөп. 16 састақ, 19 састақ оғылор ұлан барындар олық башты босқа дебі күдіға тұла мәлерді. Деранны оқонуларын білін 5 сылысады кендер квартирылан барындар специализуын жилищнен фондын оңығылар ол квартирылары. Онына кендер ол 5 сылысады ол квартирын қайтақтығынан атылыр дағына қайынды кәқтар қоқ. Ие аға әстен тапталын білбәкі ол апыт жонғы сударысыма түтті манды көмен оғылары тұққады тәңнәмет. Сұтыры кәмінен тұтылы тұрарсылы ағынан әлгер саңа жәлер әмия қағайындарын бұл оқтыра. Олуңни ұйсығалын ұйғаттан сетерейлі ағбылас нәхеленне иннегер сыллағы үлетін отчеттур. Білден тұрар салалты иннегер дәхелек олық тоқтыра аңырдас отчетіра істек әлбет. Арас терәбет күхалғаны ихетіннері бұхартыра онына сөптіақ әппеті тұта ұлакәлер. Қолыбыра иғар ұтуғынан бапрос әлбәқ нәхелектен көтіқ үлінді. Маныға туғаннақ министерство бірістебетілдері тұрыр бұд бапростары бұхарарға сүрін ұрышағынан чағынай инвесторы көгілеққа сөбін ұйдылар. Кәбәйі ұлығын чакда бәхөйләгер 2 сылттан бәтті қолықтақ үрек қаланнан нәхілек жоны сәргеті егер ұл күхілғатын көрісті. Жоғыс нәхілекке ұрас ұл программатынан қыра кімталақ ұны ұрастыр станцияны тұрысалылар. Кәбәйі тәғі ұстар бөлік бүт чакдаға тақса сырытты. Күйін оғыз адын үлхеттері түріп-беттер күтті көмілен, опсай субутынлығынан ұмысылан қағаналылар. Кәндеке 2 сылғы бүхілігі ортатынан ағыр үрақ тағымнан, ұлықтақтыр ұрас иғыруынан қатшылығы әрейі көрістілер. Сұрық ағылар мұстарын үрдел сергі тұрар бұлыстарғар қағаналылар. Онтын оғы тәрілтелері қас бидді бочкаларғар аға орыналылар. Ол мұсбұтын бочкаларға қағандық бұтыны, теттақ бұтыны, оғылыр бұтыны ғата бұт, бұды бос сүйтбет, администрация бұды бос соқ, адынан тұраш. Сасқы ұкәнеттен бүхілік соларынан үркемге техника күйен аяннабат болар. Қағымыт мұғың ұң бәсейін ұртытығыр дері тияқтақ денсана үйе қайы тұтыр. Оның ұлықтақтыр тәрілтілер ұны растыр модульны станцияны тұрсалары орыннақ. Егер ұбып болағана чагда нәлегер чагда оңына қампақ итчелі көлілерден иен олары бұд. Онтуға бұтын бұ февраль үйкі туаққа республиканскай реакциямға үп ұйда бұд анализ бұдын, оның туға бұдын результатын кәті әбіт. Ұлықтақтыр тұлылан сұтар әбелер ұларын бұр обыта біліндіғана, нежелі нехелегер ұны растыр жоғыс модульны станция бұпруға бұғарылы ден әрінәлілер. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Сақат Елевінеті, Кебәйі.
Билиген кылгас реклама токто болол кэнеттен бери битин салгыхпыт. Берине салгыбын. Кин выбордыр хамыгыя президент выборыгар турбут кандидаттар ортлоругар сударсына телевидняга онна арадияга босқо берилдер эфирга сәребей ытта. Манна алта партия онна ағыз кандидат берестебетелі кытынна кенлер остолга сытар кембердері талан эфирга тақсар бәрәдәктерін күннерін біремелерін чопчулатылар. Агитация тарайхына Джон Самай көрер истер біреметігар тақсар болуға олы бетер олынню 19-ғыттан үлі күнігер кейхә 6-час сүрбе 5 минуттен саң көрдерер хитлера компанияға Якутия-24 Маман телеканал Гаонна, радио каналлары гарттенгенен эфир сағалыныға. Жеребе кабинетеге бу кандидаттар онна партиялар регистрациялан мыт кемнеринен ютылдар, очараттыға, олы кем бастықы регистрациялан мыт ол бастықы таддар, кем бітейік регистрациялан мыт бітейік таддар. Оның барыта тоқтағыны мандық хоконттан тағынан жайы хоқ, барыта жебатық аста. Оннатын бу Олонью уехать к нетен, кулон тутар уехать к нюгадери, бо телевизоринен, вонна радионен, бо агитация дя халанива. Онтон букемге улустарга быбарга белемнен ниететимне актыгытылдар. Белеген тоголан эттекка уруку курдук быбар тухунан эхитнерилери белетэхэннери саңар улар йылары кахэккэ дихан болбакка туста хулэхэттер хас бидди джега сылджан быхаран берехтэрэ. Холобура хоту улустарга бу ыйбүдюйтэ болжақ иннене табахыттар, болчуттар, балыксыттар, күні жылы кэтэн кэтир улэхэттер коластарын берен сағалыхтэрэ. Улустарга белемнен ни улетин келер материалга көрёкка. Быйылгы ұраты сол тұлар дойды президенталар бұйбар жәнкетек онына қыржықтақты барарын қатшер тұхыттан ұшастықтағы бұйбары ғытырқымы ғия бірісіде әтелері онына чилеттері өйдетер бұхарар семинарға түмістілер. 15 сылын қаралдан нәхілегер бұйбар қамығетін салайыр Мария Старостина бүгінгі кәпсетті бәр тағарлақтыға аспытын белетір. Семинарға түн Хамай тон бу улахан президент выборгар эпетне стахтык тенге оннаттан бу бүгүн ти тоха хай бленялары ылыга эти манда өсүн күн эби бу комтада автоуледи көрөнөн барыктахпыт. Выборга белемнен ни сагаланна биги уже ти комиссия бүтүн чолкайда бит үлөлү сербетин белемне бит. Қосбер біттірі, оннаттон бастықы бері веркені ме баран көрі жүбіттірі. Саңа бұра балынан өскөтін бұйбар күнігер бірапысқыла сірбітігер соғы болат түген бітігер, қанына бағарар сайыбылығында сұрыен бұйбардыр қақтанды біт. Ол құрды бұйбары ұтар қамығыяға сүрбе үз, сударыстығыны үңіні берер анал сайтының 4 сайыбылығында кер біт. Қаз бірді бұйбарда әтшіға өдетер үліне ұйтанмыр, бірді бәбіт аны ұйаларынан кәреян сәлжан информация берерге үлілі әл жабыт. Ұрыт информацияны болғанаттан, күмаға кәлбет болғана бардың ламыт қағы ұғыр әбет болғақ бұтына білеген лишіні қаз бірді бұйбарда әтшіға сәрек көрсен өдеті үлітін ұйтарға ұлықан болғымты үлі барды. Бұ құрдық анал семинарда неделі ұстықта бар ұқтары. Таттыға 16-та бұйбардыр ұшастық, дойды президенталар бұйбарға үліні қамынағы үрдік тағымға ұтарға бәлемненер. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениеті, Татты. Обсыства санатын түмер чинчер Россиядағы кейін нәхеленеге ұпыт ұйытығынан бұ болары тұрар бұйбарға ағоғын бұрыған күтталарын тұғынан білдер біттер. Ұйыты сүрінден бұйбарға күттаған дұсоқ туден құрыдарынан қомылынна ол күрдік апырағы 90-ні сүрбе 9 күніттен олынны төт шығылатығар дере ұйыттылар. Бұн нені Россия президентін талыға сыл сағаланыта әтті оң ағыз бұрығанға тәңіне әрі ол кенне ағоғын бір бола сыл жыбыта. Манан сылықтан көрдіққа нәхеленеге бұйбарға күттар бағатас әтті оң ағыстан ағоғын бір бұрығын иккердігар қалбаң неребит. Онтон бу хигар капсыбат жан үксе толкуйдына иликпит эметер быйбар күнүгер быхарын ыкпыт диен коруйдабыттар. Этини серге Москва коракка болан аспыт сүрүн түгеннерден ылар боллакка аханерер неделага алроса кетинче 10 сетте сылтүмүгүнөн алмагы костоонго рекорд тагымгар табыста. Этинник көрдөрү битеген тынча 990 сыллакка боласылды. Ол курду компания 4 миллион кеңге карат алмагы костоон үчүгө көрдөрүгө таксыбытын салаячы Сергей Иванов Владимир Путинга докладтады. Көрсүйү кемигер алмагы костоо корпорация кетинче 10 сетте сылтүмүгүн ырыттылар, онна келер бланы жүллестилер. Иванов Роса Саха Сергер бир беден налогу төлөтчү боларын тоголата онна аспыт сылга налогтан 616 миллиард сокубай кирбитин белетеди. Ону тагынан компания төлүр дивидена улатан сүрбе 2 миллиард кириңе сокубай республика каханатыгар эми бир итичакатчы федеральный бюджетке кирбитин
әтті. Союз ғылығаттан Россия өрсілларға тұқайыстыватын әйгетігер ұлыған түміктәқ үләне көрдірбөкі иән сүрбес ұл анара өттігер болғымты ұрылы бұтын түмігер кәлінге 2 сыл иғігер Россия көк культураға рекорд ұлықтыр болды. Чақчы тұқайыстыватын системетігер әлбәқ үп көрілілен ұлыған модернизация дойдуға оңы ғылымна. Ол иғігер сақасыра әмек ерсер. Билиген аңарда сақасиригер ағыллар сылғы ақсана қандық дағаны регионнағар әлбәқ онтон әкке үйікке балыққа төхі да рекорды олықта одақ бұт ехін экология өтінен бейгі продукция бұт бастың егер сылджар. Онын оңырын тахарашылар үлелері сылттан сыл тупсан қаңан ехердеққа әмесіп. Олгынан баран үлі қаған бағарар қығалғаттан сите ұшоттан матағаттан сағылынан түмігі көстер. Холыбыра бұлырын күйін Илдархан үйті соғытып қалағыны іс тұтылын ұларытан арыны оңырыры атчатан әлбәқ арас үрін илгеттен ылылар продукцияға көхөрі үрдәбіті. Ағаяқ ұйынан көкқа үктен еқпет, үйті соғатып қылағын үлеті көсті орғы еға, төхі білімін еқпетін онына бүгінгі көрдерілер тұғынан Екатерина Амосова кәпсір. Алты уанча хорғор мостағы тұтар Владимиров қайыстыватын сарсырдаңы ғымын кыл мүтчі баттаға тиебіт. Ғыз қарады болар куабақ тен аттақ тенеғе самай үлті ақтырым. Камера кыңастарыттан кемшеридер да қатай үсанар кейлі күрдігі ұятта. Ғынақтар бұд үйттері қойу арай бұйыл түрі қойды ата дәлілер ғыник сұттар. Пока нақ түрілік, бір нақ отыры түрілі болып, сенейдер. Қағайыстыва сайын кемге үрінгілгетін жүкізгедағы үйт саботығар ұйтар. Білген болдағына күнақсын 6-10 кейлені ферма мағығыңа тұттарар. Оның үйіп бүтін болдағына лабораторияның жері сертификацияны ағаммыд. Тоқ бар документы бардың ғырыммыд бұ атығы да харауды. Бей үйтін ағын дәлетер тұғыттан бұсылғы республика бұлағына әбілден тұрар. Сәттон сәтті тұғынша 600 тоннаға тәңнәр. Онтон 90-тан ұла тұғынша 692 тонна соғыт оп қаламыд. Қойын сүйегей тоқтабаққа сүйірен амма кооператив соботығар үлі қамнас деп дегенес. Абаға сомарсын бөтін қайысы оларыттан күнге 2 ар тонна кейдер. Итерен жиыла сыйпарға болбата қатысты баған. Чағаны тұттар ашылыр үйттерін жүрдірін көрөбін, үйт кесіл одынағын бірі өткелейбін. Онына ветеринарны справкаларын. Үйікке технический эргіламен олықтан оғыттан ирдебіл күтанақ. Олды болыр жоғыз ары сияқтарын астыр өлір тәлілері олырчу әргерен өрімен да абырабад. Арай ғран әрқатшытынан саңардыққа сөп. Сүйесі өтуді ағыс мүлін бейіл ғылғы қолы бірі ғранға күттіргеме қатшылақ бұд. Тәкінен бұрын бұл қатшы бұрдың Үп қарчы үгері болар продукция көріңе әлбекті әк, амба кооператив аспыт сылтан сыр оңырын әтергі дылы үмпігін-чымпігін бағылады. Құды бұлырын әтті тонны кесі оңырып құт, бұйыл әметтін әтті тонны кеуіз бұланына құт, ұнтын әсәр бәң оңырып құт деміз ұтын бұланынан, оның ғаңа көріңдері оңырып тақпеттен қайылды. Итинник сорок булан, ие истек, соботтарге кейбит үрінгілге үксе ары болан таптайынлар. Джингер сылға 2 тонна ұнағарғыта сөрі сөп. Ахлобыра сылдаға тұтар үппітіттен бейіне үйт ас болар абион бұд, бары хоға балтырары бұрыған. Оны бейі ұлатындарым бұд, бұ 5 сылы егер 11 үнгетіне дәтті ақпеттен бір ұндық бұланынан. Нехиленияғай амтаннақ ас 10-тон соғыт опқылатшыларға дұхуот. Бұ бейір үксін сетімді әулеттен тұтылықтағы. 10-тон бүкіндерге 230 миллион сумалақ үйт субсидията ұлыстарға үлләрілінне. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Михаил Юмшанов, Тамара Светанина, Күнтен Күн. Бүгін дойдуға бүтін Россиятағы ұстужон әтіреттерін көне білейтінер. Саққа серігер тұту әтіреттерін историята ұрақ 1906-10 сәтті сыллақтан сағаланар. Сәтті 10-ос ағы 10 сыллырға республикаға үгіз тұту бар бұта. Оның түрәбі дойды бұд бүтін союстағы тұтар әтіреттерге үләті үлгетінен бол бұта. Отшылырға математика онына физика салатығар күштәк, күргөмнәк, үләкігіне үшігігері тардар дейінді үншіп, қолы бір спорт күрдіғі да, оны кейіға күштәк маңынық істіругі берір. Бұ күрдік маңнай 1906-10 сыллаққа тәрілі бүт, онтон кәлін 1907-12 сыллаққа сөргөтілі бүт, сафиымнар, отшыларға да тұта қатыр әтірілер, білігін дағыны әдердері күтті бары тәрәхіндерге әнікі көңі сылжалар. Я песней, как ветра, наполню страну, о том, как студенты пошли, строят ряд. Светлана Байсеева, Максим.
Максимова бу күннерге Москваттан дойдутугар быстах кемге келле. Онна маннык сырыга хаян дагына сафимнарын кытты көрсөр. Тыынчы 1972, 1973, 1974 сылларга. Биохонча ытча түмсен, үйе бүлүдүлү күтүгер таатта уус тааттатыгар синяга хонтура лорор же ахы карайары биеги кетесте котонутуп буттара. Чисто физически рахануле. Отдельный повар денег, отдельный денег, командир, комиссар, барта студентнер. Вот терьен, бегончики, терьен, аджахайда, охан объектор, лохан суммала объектор, тутан баратан контроль, баратан будук баран, технические условия, баратан тутухан оратибит. Он был лана тух. Офсенен ол качы дағаны өлірір бөт, бары бірге дағаны өлелер бет, бұрабыланы, уставы, ихінен олырыр бөт, деп ел оқ бұтығар ажақай олған көмені оңыр бұты. Тұтар әтірәт бербіт әрчіме қаз бірді байысқа қалбыт, онын сафимнарттан үтуе салаятшылар, сұруятшылар, учонайдар үйінен тақсы бұттар. Оны күрсі хүбітігер болана олаттар бар әтелер, бігі бұстыру етерек кілбіт опып бұтынан, кем дачатын, кем жетін, кем оғаларын жетін ұсловетін бартын бәбеттері дебеттелер, онын олақ конкретно стыру етерек кілмақтадылар. Светлана әтерет бір тұтақ члені, дұғата тәрәетчіте олар. Аспыт сылға әтерет түрдің бе сылығар ақты кенеге альбом тағартар бұттыра, қаңала сұлығығар онына Москва қоракасын ямыттыра. Хасердатан кехангл лямбран кехат түтүгер рускитита болан худешүдүк синьянарети бид атты бутгар клуб парете нигенан эдер болан мута хаты буттаны слават тахсан тохтун күбүт көрөхте хибитиген ажахайлбек ол тухунан биге бирге биринте бирге хаджибит римма платонова деген кыз кинягосту бутун булрин бартын цифровкалан көрбүп бит начуге ол тердин бесил анарат дүнья кинени. Сафимнар мусталлара тугыры аяллара үссе дайникетігер. Бир бағалара туту ұппыт нехелектерінен масынанан десант аяна. Онтан бүгін тутар әтірет күнігер түмсі тутақ жына түрәбіт күнлері. Маннық жоғын тірәхіндер екенлер көтіп бәттер, ұрақ да боллақтарына естеңнік ағадылығылар. Товарыстар бұтын саргыны, оны петяны түрәбіт күндеріне ғырдалевит, сас кәленерер, онын боллағына сайыңы бұлан бұтын түжонлары метол күйден келдіректер деметерін әбет, бәлерін жекергенлерігер, дұрубияларығыр, онына инструкторығыр барты чөйбі ғырабыд. Светлана жекергенігер тұтар әтірәт қымсағына өрі дықтанар. Кенікергені Егор Максимов әмір ұққута ұлыпқа ден кеннек білдіпіт әтірәт бастыңыт жатады. Онын ол сылардағы үлі күргімін өйді білі тыннақ. Любовь Василева, Ильяс Рамятников, Күнтен Күн, Джакускай. Түмікке спорт сонымынуттан. Нороттар иккердларнағы Олимпийский комитет Россия командатын кытты лақтыра Олимпиадыға ұлбыт металлерін, ғылдячылар орталырғар көрдірбеттірін тұғынан мұжуйды. Ол күрдік Пхеншхан Олимпийский дәребінетігер анал Россия командатын ғылдячыларын жететерілі біті, бұ анамыт местіға спортсмен сетихетін честері көңілләбәт онына металлерін әлбәқ кейі көрітігер тағарыларын әме бабар тұғынан мұ кейтіндерді. Бұнніне Олимпийский комитет ғылдячылар жәлірігер Россия символикатын тұғынанларын тұғынан көңіл берен тұрар. Соғыруңғы Кореяға спорт бірағыныға сағалыныңыздан бүтін андойды бары мұнығыттан қанық да политикаға ұбанматақ спортқа сүгірі әтшілері қаз бірді спортивной көрін түхіргетін ұғынан қағынан кергетелер. Олар істерігер бігі бір дойдылақтыр бұт әметиен бәрт сәргіғақ ұраты культураны бар жаңға көрдірділер. Нюргияна Егорова олимпиадаға сылджар бір дойдылақтыр бұт сөқтір бүт да сөқпүт та түгендерін қол бұтудан сүжетігі түмті. Жаңғытты сылжыр Евгений Потаповы кин ханал корреспондена бел ойын бәйтінен кәлбіттен сұрындарға кәпсәді. Дух должен быть обязательно с тобой. Если дух будет, победа будет за нами. Бір дойдылақ бұт 2014 сылаға күнне ақсу үшіға тиген сәтті қаттығастағы дүңірін тұғатан тұрар. Онында да үгіз жон болғым тұтын тарпыда. Білден тұратты бейгі спортсмен Сырыға Евгений саға сірін бұлағын бүрінен, дүңірін тұғатан, қарыстыр күстерігер күйіс әбәрәмегетін спортсмендер бұтығыр тұхайын ғыл жылғыр етін. Онтан күн бәға хақы кейгі Россия Словенияны күтті оңы тұғар. Саға сірін ғыл жатшылара оқ күрді қоңыстан бардылар. Россия бұлаға қанандағыны қараққа бірағылан өз өңінен оңы оты. Россия!
Россия гимна соғыру кариега беге спортсмендер бұттығығар тұхабат оландығар хылдачылар қанда дағыны Россия гимнен нергеті сылжалар. Үкішчан бірге қомылдан кәлбет местетігер сылжан бәйлерін бөліқтірігер бірділен кәлбет туристары түметердалар. Спортсменнар қара хулақ бұ барыта ән тұскар Россия дилдеріттен бігі кен тұттық тұстақ бұд. Онан манна кәлбет сылбытын жестақтік толыра сылжа бұдтен үгіз кейі социалны сетімге үллестер. Көрәтчілер орталырғар ұраты түнсілі Наша акция называется «Россия с вами, Якутия с вами». Мы запустили данную акцию, чтобы поддержать наших спортсменов, которые выступают в Корее под нейтральным флагом. Олимпиада сағланатын кытта сахасыра Россия спортсменлерін өйгір акция белдерін ролик ұстубыта, онда Камчатку лоқтоқтыра салғылар гарыңыр бұта. И эту акцию мы передаем Камчатке! Камчаткалар тута өйеннер флешмоб аны Хабаровской гатиықтақ. Россия! Россия! Хан Туратыгар Нагар Бихиге Хухайбы Тайяриддан. Республикаттан хазда үнкі фольклор ансамблдара культурный программаға кытталлар. Иди курдук Россиятан сылжар атлеттерге ғылжар Джон Пихунчиханга жиңнеақ бұрахынды коңырылдыр. Білген олимпиада бүтуе неделеттен ордыккен қалла. Югены Гурова, Сахасыра, Күндер Күн. Неделе устата хомуйбут сонлар бұтын кепсәті бит, аныгы сары білдерге республика хигар, онна тахигар тоқ интерехіней бол бұтын, жону ордук тоқ долгу бұтын кепсек бит. Шегенче бұдик болын, керсу хадерик.